Hello, Mising réngam appíng kímpasudung Po:ka Gao YouTube channel sopé, bihekkoi Porok param appídé complete kangkubo, sé side ké sé, odokké talaté tirpal, ané tirpalém sin kubluk takkubo. Bihekkoi sé side kírí sé supak green net yelling namétung. Odokké Porok kírídé hoise hole dagam nadak, kaik dupé nolu er Porok ipale pajabé. Sé katok silky murgi émdak, bík amindém silky murgi émna buluké mane Telugu do ludak. Odokké ele kapé dagam dak di Porok kírídé katok. Arabém sin gan dekhai pé ajoko pisot dolo. Odokké sé pajaba o sin dung. Ti ti ti. Sé pajaba o kírí sé just ekmang ko pidung, odokké édíkko bottadu nolu comment box bolo atna kato. Odokké sé mote sé dagam dak Porok kírídé. Télém siro ream na gítungku silky Porok sé. Édí kapo kangan nakji. Odokké baru arang sin Porok duta tinta ko borai namétung. Odokké bihekkoi talé tokké tirpal térémpé muluk namétak. Nolu comment box do atto je jega sé aiduji aimaji, odokké kapé iduji, odokké bihekkoi sé gate mane dorbaja dé, dorbaja sém sin fitting dungkubo. Logote mane dorbaja sé mane green net yetkam namétung, bihekkoi mane sékírí amarpé. Odokké lock system dé actually sémpé pongap pongap potak bonna. Bihekkoi mane dedar koi nongkoi mara. Odokké sosin mane lock system ako logai paye. Supak bihekkoi prothom obostha tu émpina sémpé rosi kokki modgap podu bonna. Bihekkoi kapé milo mane jate mensurang kírídé, bunna kírídé gana madopéna. Odokké supak mane sé ara sé tel tintang ko program kaik dupé. Longo sé light ém sin jolai bin métak. Odokké sé actually hoise, jihetu Porok kírídé barsan duropé émna ngolu mane sémpé malik bin métung. Imam mane bulu sé talé solo bargap sul duropé émna. Odokké talang ké kírídé témpé sémpé mane bit kírídém ngo sotkap sorabam gena mane ponkap ponrap gen supak tirpal sém gerai takku bona. Odokké bulum actually sé hoise dhan, odokké le ambín dé, odokké sé amé, odokké le mane vitamin ache, odokké bulum supak sémpé bin mépotu bona. Bihekkoi bír Porok bérém nolu kaik dupéra. Aipé mane fighting kelin Porok, odokké sém mane kapinam karon dok araso tumtuji. Actually ajoko buluké mane ongkoi bol kamaném pindung dé ajoko Porok kírídé bemar longko poringam katu. Émpila bol kamaném pilduna bulum supak sémpé vitamin asém nai. Bigena ongkoi tak bonna. Odokké sésin machine ektang ko dung, incubator machine é, bulum sin baru nolum dekhai bipé. Odokké ségo bona, jodi video sai pé molo like, share, subscribe nabo je.